Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapo sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe peusampoe keu pangulée alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe nakeuh tanggal 1 Oktober 2022. Nan lôn Muhammad Hanafiah, asai lôn Matang Geulumpang Dua. Lôn nakeuh sidroe keutuha ASNLF, Aceh Sumatra National Liberation Front, nyang ka geutuha sampoe uroe nyoe. Lôn keuneuk peugah, keuneuk peusampoe bak video nyoe nakeuh, lôn ateueh nan pribadi, lôn support, lôn bantu, lôn sokong soe mantong, peue mantong nan jeumaáh, ateueh nan lawan sipa-i atawa Indonesia untuk keupeuntengan nasional bansa Aceh beuseurta sarong-sarong jaroe jih. Lôn sabe-sabe, lôn bantu, lôn support, lôn sokong soe mantong, peue mantong nan peunggeurakan, peue mantong nan jeumaáh, ateueh nan meulawan, ateueh nan talawan Indonesia beuseurta sarong jaroe untuk keupeuntengan nasional bansa Aceh. Lôn siab lôn bantu. Peue keuh pikeran, peue keuh watée beuseurta ekonomi. Teurimong geunaséh, lôn akhé kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka nanggroe Aceh, merdeka nanggroe Aceh, merdeka nanggroe Aceh. Insya Allah, nanggroe Aceh merdeka ateueh useuha dan doa bansa Aceh. Kru seumangat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapo sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe peusampoe keu pangulée alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan lôn Muhammad Hanafiah, lôn sibagoe keutuha Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF, di Denmark. Uroe nyoe lôn mantong geupeutuha sibagoe keutuha ASNLF di Denmark. Uroe nyoe nakeuh tanggal 1 Oktober 2022. Nibak uroe nyoe lôn peunyata sikeup, lôn ateueh nan pribadi, lôn sokong, lôn support, lôn bantu soe mantong, peue mantong nan jeumaáh, peue mantong nan keulompok, ateueh nan geulawan Indonesia beuseurta sarong-sarong jaroe untuk keupeuntengan nasional bansa Aceh nakeuh merdeka. Uleh seubab nyan, lôn harab, lôn himbau keu mandum jeumaáh, peue keuh nyang na di luwa nanggroe maupun nyang na di dalam nanggroe. Jak geutanyoe saban-saban tapeuaktif droe, tapeuaktif jeumaáh geutanyoe nyang ka lheueh na untuk talawan sipa-i Jawa, untuk talawan Indonesia nyan atawa Belanda Hitam nyang ka jipeukasoe nanggroe geutanyoe nakeuh Aceh. Uleh seubab nyan, jak kheueh geutanyoe saban-saban talawan Indonesia deungon cara peue mantong, peue keuh seucara deuh atawa nyang hana deuh. Watée tapeugah nyang deuh, memang deuh takalon ngon mata ulée. Watée tapeugah barang hana deuh, tapi jeuet tarasa efek dari hana deuh nyan. Uleh seubab nyan kheueh, jak geutanyoe saban-saban bantu-meubantu untuk keupeuntengan nasional bansa Aceh. Meunurot lôn, cara tameusaboh nakeuh tapeusaboh droe dalam saboh tujuan dan saboh lawan. Lawan tanyoe nakeuh Beulanda Hitam atawa Sipa-i Jawa atawa Indonesia, tujuan tanyoe nakeuh peumeurdeka nanggroe Aceh. Teurimong geunaséh, lôn akhé kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya Allah nanggroe Aceh merdeka.